สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, le hk'aiˬ hk'e le naˍ. Kaˇ naˍ maˇ kaˇ naˍ le, teˇ peuˬ a ciˉ hto laˇ mehˍ le. Tawˆ la mawꞈ leh a, tawˆ la mawꞈ leh a. A moˍ ve nawˬ Facebook paˇ a. Tawˆ la mawꞈ leh a, tawˆ la mawꞈ leh a. Facebook paˇ awˬ kaꞈ tawˆ la mawꞈ leh a. Facebook paˇ mehˆ heh awˬ le, hto pehꞈ awˬ htiˇ na. Facebook paˇ tawˆ la mawˬ leh a, nawˬ co maˇ keu ve le naˍ, Facebook paˇ tawˆ tuˬ ve. A tawˆ la mawˬ. YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ laˇ, YouTube hpawˇ toˇ shehˆ chi g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Facebook paˇ awˬ tawˆ e naˍ, tawˆ e le naˍ le, Facebook paˇ awˬ mawˬ leh a. Mawˬ k'o a ciˉ hto laˇ mehˍ, Facebook paˇ awˬ. Maˇ mawˬ k'oˆ ve, maˇ tawˆ la heˆ Facebook paˇ. Tawˆ la k'o kaꞈ yawˇ deˇ te laˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ maˇ tawˆ la law le, hk'aˬ hk'e te le naˍ maˇ suhˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Teˇ peuˬ gu a piˇ sheˍ le Facebook paˇ awˬ. Nawˬ vaˇ nawˬ mehˆ teˇ teˇ to Facebook paˇ awˬ. Chi nyi chi nyi Facebook. Hk'aˬ ve k'awꞈ hpeuˇ meh k'o. Teˇ haˉ k'awꞈ te. Tawˆ k'o yaˇ nyi. Facebook paˇ a mawˬ le, maˇ heˆ leh teˇ g'aˇ g'aˇ mawˬ le naˍ le Facebook paˇ awˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Yawˇ tanˇ hk'aˇ ve a tcuhˉ hpiꞈ hpaˆ ve law le. Facebook paˇ awˬ maˇ tawˆ la law le, hk'e te leh teˇ peuˬ tcuhˉ law a heˆ mehˍ le. Teˇ nyi hk'e k'o, chi chi maˇ loꞈ laˇ ve nawˬ. hkui law daꞈ heꞈ le. Facebook hpawˇ a tcuhˉ tanˇ hk'a haˍ le. เริ่มใหม่เลยเธอ เริ่มใหม่เลย Teˇ g'aˇ ve ni nawˬ mawˬ jaˇ k'o k'oˆ yehˬ. Hk'e k'o chaw te loˬ, shu kaꞈ hiˉ chehˇ g'aˇ loꞈ la law. A loˬ, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ chi kaꞈ vaꞈ guˬ te puiˉ ve. Maˇ k'awꞈ laiˉ g'a chaw kaꞈ, chi kaꞈ maˇ k'awꞈ te nawˬ maˇ suhˍ hteꞈ. Teˇ hkui law daꞈ heˆ le. Teˇ g'aˇ k'o co suhˉ k'awꞈ taˍ ve. ตัวนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้ ได้กะ ไม่ได้ เอา สวัสดีครับ le Facebook ไม่เห็นขึ้นเลย ceˇ yoˬ le Facebook maˇ mawˬ ngaˬ kaꞈ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ ceˇ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ ceˇ le Facebook maˇ tawˆ law ceˇ mehˍ le. Yoˬ le teˇ hkui awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le Facebook maˇ tawˆ laˇ leh. อันนี้ใช้เนี่ยเหรอ Teˇ hkui ngaˬ te laˇ teˇ hkui sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e le teˇ pawˆ toˇ g'a awˬ lawn le. A lo lo. Gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ hk'aw hk'aˇ chi kaꞈ teˇ maˬ maˇ tawˆ e la le. Nawˬ maˇ nyiˇ kaˉ ve hehˉ k'awꞈ sheˍ. Hk'e ve yoˬ. Teˇ hkui sheˍ hk'aˬ te leuˉ hpeꞈ oˇ chaw teˇ laiˉ suhˍ ve a. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, Facebook hpawˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ ceˇ le. Dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ โทรศัพท์ teˇ maˬ ceh tiˉ ไลฟ์สด te-a te leh le yawˇ Facebook hpawˇ maˇ set hk'a ve law le, teˇ hk'aˇ maˇ nyiˉ kuiˬ aˉ piˇ hkawˇ le hk'e te leh, Facebook hpawˇ maˇ tawˆ ve naˉ le hk'e te leh le, YouTube paˇ awˬ ceh tiˉ tawˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui Facebook hpawˇ kaꞈ tawˆ la awˬ hehˉ mehˍ le, tawˆ la awˬ hehˉ le. Tawˆ la-oˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve law k'o le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ. Teˇ ha nyiˇ chi teˇ ha shehˆ chi gaˬ la law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ hkui awˬ hk'e, teˇ hkui law piˇ sheˍ le, a sheh teˇ hkui ngaˬ tanˇ hk'aˉ ve hpiˆ law le. Oˇ juˆ teˇ maˬ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ k'oˆ leh maˇ te kuiˬ a law, hpawnˬ hpawnˬ a leh, hk'e te leh awˬ hk'e maˇ tawˆ la law le. YouTube hpawˇ ceh tawˆ la law le, YouTube hpawˇ ceh. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le YouTube hpawˇ loꞈ la leh awˬ hk'e teˇ hkui law piˇ sheˍ mehˍ le. รอในเฟซนะครับ ceˇ le, รอในเฟซนะครับ awˬ e hpehꞈ aw le. Face hpawˇ kaꞈ chehˇ tawˆ a laˇ-oˬ le teˇ hkui le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. G'a chehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. ได้ยินชัดมากเลยครับ ceˇ mehˍ le. สวัสดีครับ ceˇ le. Facebook ไม่เห็นขึ้นเลย ceˇ mehˍ le. Caꞈ uiˍ caꞈ uiˍ k'oˆ leh le. Teˇ hkui leh tawˆ la le teˇ pawˆ lehˬ, Facebook pawˆ nyi kaꞈ chaw pawˆ nyi kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ le. Facebook hpawˇ law nyi a ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Tawˆ la laˇ teˇ pawˆ lehˬ tawˆ la laˇ. Moˍ laˇ, moˍ laˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ comment te leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a kaꞈ chi hk'e k'ai puiˉ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o le dawˇ a ve teˇ ceuˬ le, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve k'o teˇ ceuˬ le, hpehꞈ puiˉ ve mehˍ le. Maˇ yaꞈ jaw ve chaw maˇ cawˬ ceˇ le. Maˇ yaꞈ jaw ve chaw teˇ g'aˇ chaw le teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te jaw leh maˇ yaꞈ jaw ve naˉ le. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ kuiˬ g'aˇ nyuˇ kuiˬ cawˬ ve mehˍ le. Ok, taˍ loˍ le. Chaw kaꞈ law maˇ taˍ hehˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page, Hi Laˇ huˍ yaˇ Facebook hpawˇ kaꞈ le, awˬ ha g'a hpaˆ loꞈ la-oˬ law le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ ha suhˍ chi nyiˇ g'aˇ hk'e gaˬ la-oˬ law le. Chi htaꞈ pa taw, taˍ k'ai yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ hk'aˬ mvuhˇ chi mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, naꞈ uˉ g'a k'awꞈ te daꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve mehˍ. สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyi chehˇ ve le. Mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh g'aꞈ nyi laˇ chehˇ ve, g'aꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ceh tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ hawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ law k'o hk'e kanˉ te chehˇ ve naˉ le. ห้องใต้ดิน hk'e kanˉ te chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ law k'o hk'e, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'a lo hkawˇ k'awꞈ hehˇ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ ve le, รายการ chi teˇ maˬ lehˬ le teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ tawˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ le ถ่ายทอดสด te tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le, Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve page le Facebook hpawˇ Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ngaˬ hui Facebook hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˇ leh, hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve nyi hpawˇ teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui teˇ haˉ le le mawˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ le, laiˉ haˉ gaˬ law mehˍ le maˇ g'a mawˬ daꞈ ve. Nyi haˉ teˇ heˍ, laiˉ haˉ gaˬ law k'o yehˬ, nyi haˉ teˇ heˍ leh hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi hk'aˬ nyi haˉ, ha pa chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma gaˬ le. Yaꞈ nyi 30 nyi gaˬ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ 30 nyi mvuhˇ hpeuꞈ, hiˉ ha pa, awˬ gu ha pa, 2021 hk'awꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le teˇ pawˆ daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi la leh le teˇ pawˆ teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le gaˬ la peuˬ k'o taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Nawˬ hui hk'e le le Laˇ huˍ hkawˇ le teˇ geh g'a na leh le daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ sa taˇ teˇ geh g'a haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ hui ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ le. A shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve aˬ ma maˇ cawˬ le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ lawn teˇ lawn law k'o hk'e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh caˉ leh nyiˇ lawn teˇ lawn law k'o hk'e ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ le, โควิด 19 ve a naˍ awˬ lawn le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve a naˍ maˇ k'oˆ le, ceˇ maiˍ leh ceˇ haiˇ ve awˬ hk'aw lo ve a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ kaˍ awˬ nyi ve awˬ bon cawˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn ehˉ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaˇ ehˉ htaꞈ รัฐบาล ga ve teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ le hpu g'a tuˬ laˇ hk'aˬ hk'e g'a tuˬ le naˍ le, chi ve awˬ lawn kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le taˇ leuˇ piˇ mehˍ le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn peu teˇ lawn htaꞈ taˍ loꞈ e yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le. Awˬ lawn k'o le nuˇ awˬ Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ hpehꞈ tsuhˇ veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw le awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te le iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ cawˬ le naˍ. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo 70 เปอร์เซ็นต์ cawˬ law mehˍ le, 70 เปอร์เซ็นต์. Hk'e k'o awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ hk'a cawehˇ laˬ maˇ ve yoˬ ceˇ le. Laˬ maˇ jaˇ ve naˉ, laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ti le 100 ve 70 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e te leh awˬ ti oˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ kaꞈ k'awꞈ kaꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e จังหวัดเชียงใหม่ le, จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก leh awˬ hk'e เพชรบูรณ์ chi ve awˬ ti hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Chi teˇ taw hpawˇ le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh kaꞈ le yaꞈ nyi taˍ leh le ha pa peuˬ ve suhˉ awˬ k'o peuˬ ve mehˍ le ha pa le. Suhˉ awˬ k'o ha pa peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ kaꞈ teˇ te kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ le shaˍ teꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ pe to hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law le. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi te leh shiˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Le mvuhˇ awˬ le โรงงาน le โรงงาน le บางปู hpawˇ te leh จังหวัดสมุทรสาคร hpawˇ le mvuhˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh โรงงาน hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ taˍ haˉ leh le กู้ภัย teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ e leh chaw g'a ga g'awˬ tawˆ la piˇ ve. Awˬ lawn k'o iˉ kaˆ chaw le kaˇ yehˉ leh mawˬ htawꞈ teˇ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ awˬ ceˇ 50 เซนติเมตร hk'e taˆ la ve ceˇ mehˍ le iˉ kaˆ le. Mvuhˇ awˬ Htaiˇ miˬ awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw le บางปู leh awˬ hk'e ชลบุรี teˇ taw kaꞈ htoꞈ jaˇ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o awˬ hk'e nyi ma k'a peuˬ ceh ceh taˆ la ve law le. Chi pa taw leh awˬ hk'e luˬ ve shiˆ ve htaꞈ hk'a caweh g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw tiˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ hk'e laiˉ kaꞈ law k'o laˬ jaˇ k'oˆ laˇ mawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo law k'o awˬ hk'e chi ma ma maˇ laˬ mehˍ le. Laˬ ve teˇ nyi nyi laˬ ve awˬ hk'e maˇ jaˇ maˇ hkui teˇ hkui laˬ k'o jehˇ ve le. Oˇ hk'e k'ai ve. Hk'e k'o ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ law le. Liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi nyi kaꞈ le, mawꞈ htawꞈ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw tiˆ keu, kaˇ kaꞈ tiˆ keu ve le. Chaw kaꞈ le hkui ciˉ k'awꞈ cawˬ ceh nyi ceh ceh iˉ kaˆ taˆ la law le. Hk'e k'o le hk'e k'o mvuhˇ awˬ le nyiˇ hk'aw mvuhˇ saˍ aˉ kaˇ ba po awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw kaꞈ g'a hpaw tawˆ la ve le. Yaꞈ k'aw juˇ tawˆ la kaꞈ maˇ gaˬ leh le. Haw loꞈ k'oꞈ ehˉ teˇ hpaˍ g'awˬ leh g'a ga g'awˬ tawˆ la piˇ ve law le. Maꞈ yaˇ ka lonˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ leh awˬ hk'e chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ g'awˬ tawˆ la ve law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ aˉ nyi htaˇ yoˬ le, aˉ nyi htaˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le iˉ kaˆ htuꞈ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le g'a hpuˇ g'a hpehꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ k'o shaˍ caˬ hkaˉ bon aꞈ k'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e le naˍ le, a ciˉ nyi a nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi yawˇ la naˍ maˇ heˆ leh k'awꞈ maˇ taˆ e le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le teˇ geh na k'ai sheˍ le. A ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi awˬ hk'e chi a nyi le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˬ โควิด hpehꞈ ve toˉ k'o le, a ciˉ toˉ k'o yawˇ la law mehˍ le, a ciˉ yawˇ la law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le caˇ laˇ le hk'a peu-eˬ nyi a nyi sheˍ le shaˍ caˬ hkaˉ bon a ciˉ yawˇ la law le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e 15972 g'aˇ yoˬ le. 15972 g'aˇ. Hk'e k'o laˬ hk'aˇ k'awꞈ kaꞈ laˬ ve le k'oˆ lo k'o, 11 g'aˇ chi awˬ baˬ miˬ k'awꞈ laˬ ve law le. Hk'e k'o hk'e 280 g'aˇ chi awˬ hk'e htawnˍ hk'aw lo tehꞈ g'a taˍ ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te mehˍ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 1,190,000 leh awˬ hk'e 63 g'aˇ gaˬ law le. Chi awˬ hk'e caˇ laˇ a nyi k'awꞈ htaˇ leh chi hk'awꞈ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ maˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e teˇ nyi le le chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ leh gu na-e g'a ve chi awˬ hk'e a ciˉ maˇ loˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Chaw naˬ chi awˬ 15000 hpaˆ le. Yaꞈ hk'aˇ gu na-e ve k'awꞈ nyi la k'o 17281 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ pawˆ caˇ laˇ chaw suh ve kaꞈ nyi a k'o nyi ma luˬ lawꞈ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e chaw suh ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e 256 g'aˇ cawˬ law le. Maˇ heˆ ve yoˬ le. 256 g'aˇ yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'oˆ laˇ k'o, 11399 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Maꞈ lonˉ kuiˉ ve aꞈ kehˉ kaꞈ โควิด chi teˇ pawˆ lehˬ chaw suh jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 1,190,000 leh 63 g'aˇ ve aꞈ, chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo gu na-e ve chi awˬ hk'e teˇ laˬ le, teˇ laˬ leh awˬ hk'e 2527 g'aˇ hk'e gu g'a awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˇ ve kaꞈ 176137 g'aˇ yoˬ ce mehˍ le. Chi awˬ hk'e gu chehˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ g'a juˇ ve chi awˬ hk'e 30 laˬ g'oꞈ hpaˆ hk'e g'a juˇ awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'e aˉ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ teˇ g'oꞈ g'a juˇ ve kaꞈ 211,293 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˇ ve kaꞈ 62,463 g'aˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo Sinovac juˇ ve nyiˇ g'oꞈ juˇ ve chaw teˇ hpaˍ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˇ piˇ ve le, booster k'oˆ leh na k'oˆ leh, oˇ hk'e ve anˇ htaˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo 1,432 g'aˇ hk'e g'a juˇ la mehˍ le. Maˇ oˬ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ htaꞈ ceh tiˉ juˇ piˇ k'ai heꞈ ve le, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui chaw kanˉ te paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, naˬ ve chaw geh awˬ g'a chehˇ leh a naˬ kaꞈ yawˇ hui geh awˬ nyi jaˇ naˉ le, yawˇ hui g'a hkiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ awˉ lawˉ juˇ piˇ ve ce mehˍ le. 1,400 hpaˇ juˇ le. Hk'e k'o hk'e Teˇ pawˆ ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la nyi sheˍ le. Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ le. Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, yaꞈ nyi kaꞈ 34 g'aˇ cawˬ lawˬ le, 34 g'aˇ. 34 g'aˇ hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'o hk'e, 6894 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 6894 g'aˇ. Ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le a naˍ COVID pehˉ daꞈ taˍ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve le. Yoˬ mehˍ le. 6894 g'aˇ le. Hk'e k'o hk'e Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le 6894 g'aˇ ve aꞈ gu na ve chi awˬ hk'e, 6387 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. 6387 g'aˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˉ taˍ ve chi awˬ hk'e, gu chehˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ 461 g'aˇ yoˬ le. Peuˬ laˬ ve teˇ nyi nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ nyiˇ g'aˇ chaw suh ve caˇ laˇ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ a leh, yaꞈ nyi gaˬ leh awˬ hk'e 36 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Peuˬ laˬ ve aˉ nyi htaˇ teˇ g'aˇ suh ve le. Aˉ nyi htaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve law. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ k'o maˇ suh naˉ le. Hk'e k'o caˇ laˇ suh ve law k'o le hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o le 36 g'aˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh Ciˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai le saˍ ca hkaˇ. Ciˇ mehˍ ve maˇ k'oˆ maˍ laˇ. Ciˇ mehˍ ve a ciˉ k'oˆ maˍ haˍ le. Hk'e k'o Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ 34 g'aˇ le. Awˬ moˍ lonˉ pehˉ daꞈ ve chi kaꞈ le laiˉ kaꞈ laˬ ve law mehˍ le. Ciˇ mehˍ awˬ kaꞈ le a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o awˬ moˇ awˬ le, a ma k'oˆ le, moˇ a ma k'oˆ le, บ่อครก k'oˆ ve laˇ moˇ. Moˇ hpawˇ le moˬ, ต้นเปา le, บ่อครก teˇ taw hpawˇ le moˬ teˇ leh moˬ teˇ chi chi le. Peuˬ laˬ ve 22 nyi taˍ leh 25 nyi le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le, ไปรษณีย์ mawˇ ca yuˬ ca suˍ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ to hk'a dehꞈ law nyi chaꞈ nyi tehˆ nyi taˍ ceˇ le. Awˬ lawn k'o ไปรษณีย์ mawˇ ca suˍ la ve chaw le a naˍ COVID pehˉ a ve law ceˇ le. Chi le ซอยบ่อครกหลวง le, moˬ teˇ leh moˬ nyiˇ law le, moˬ teˇ chi maˇ heˆ law le, moˬ teˇ leh หมู่ 1 หมู่ 2 ตำบลท่าศาลา law le, อำเภอเมือง วัดบ่อครกหลวง moˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ a ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ paˇ paˇ chehˇ a ve mehˍ le, moˇ kaꞈ le. Hk'e k'o 22 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ไปรษณีย์ geh nawˬ hui mawˇ g'a haꞈ yuˬ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ceˇ mehˍ le. Oˉ k'oˍ naˍ haw naˍ chiˆ naˍ tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e le chi hk'e hpehꞈ leh le maˇ sawˉ meuˇ ve law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh haˉ ca tehˆ nyi laˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o 22 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ไปรษณีย์ mawˇ ca suˍ la ve chaw le a naˍ COVID hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o le laiˉ g'aˇ law k'o awˬ paˇ awˬ g'a nyiˇ g'a htawˇ daꞈ k'o le a naˍ teˇ hpaˍ pehˉ g'a vuiˬ la ve le. A shu oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ suh meuˬ k'oˆ ve chi awˬ สันผีเสื้อ chehˇ law le. Yawˇ chi awˬ hk'e awˬ hawehˬ paˍ oˇ hk'e ve jeh chehˇ law le. Hk'e te leh yawˇ chi awˬ hk'e geh leh awˬ hk'e suh ve hk'e, yawˇ ve awˬ hawehˬ teˇ g'uiˬ awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ hk'e shu k'awꞈ tuꞈ chehˇ ve law le. Yawˇ ve awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ nyiˇ moˍ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, teˇ kaˬ lehˬ le yehˬ k'a hk'aw ve chaw naˉ le บ้านป่าตางงาม ceˇ, เขตเทศบาลนครเชียงใหม่ le. Chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ COVID tehˆ g'a ve hiˉ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le saˍ ca kaˇ bon le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le บริษัทคำหล้า ฟ้าวและครอบครัว le, ตำบลสันกำแพง อำเภอสันกำแพง le. Chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ moˍ kaꞈ a naˍ tehˆ g'a ve 10 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve le. Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve chi kaꞈ le, teˇ nyi k'o yaꞈ ciˉ maˇ la, teˇ nyi k'o yaꞈ ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai le. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le Ciˇ maˬ awˬ kaꞈ. Hk'e te leh liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ hpaw tuˬ naˍ maˇ hpaw tuˬ naˍ te leh le ke ka chehˇ ve le awˬ kaꞈ le awˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le a naˍ COVID htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh a leh g'a law nyi a sheˍ ve yoˬ le Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o Ciˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai loˬ le saˍ ca kaˇ bon le Ciˇ haiˉ hpawˇ. Ciˇ haiˉ ve caˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Ngaˬ hui Ciˇ haiˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw naˬ tehˆ g'a taˍ ve le awˬ suhˉ 30 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 32, yaꞈ nyi 32 leh 30 g'aˇ le. Ciˇ haiˉ chi hk'e le ca hpehꞈ puiˉ jaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 32 nyi hpehꞈ pa taw 30 g'aˇ chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ shawˍ laˇ k'o, 2849 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Ciˇ haiˉ ve 2849 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Ciˇ haiˉ chaw suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ 27 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le, 27 g'aˇ. Chi ve hk'e ngaˬ hui Ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo ve le. Hk'e k'o hk'e, Ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo 30 g'aˇ ve chi awˬ hk'aw kaꞈ laˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, awˬ lawn teˇ kaˬ le อำเภอแม่สาย อำเภอแม่สาย awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le tehˆ g'a ve, 11 g'aˇ law mehˍ. 11 g'aˇ ceˇ mehˍ le อำเภอแม่สาย. Hk'e k'o hk'e, nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ k'o อำเภอเมืองเชียงราย le, Ceˇ hehˇ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ le. Hk'e te leh อำเภอแม่จัน law mehˍ le maˇ ve, 13 g'aˇ law mehˍ le. 13 g'aˇ ceˇ mehˍ le, อำเภอแม่จัน le, 13 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o อำเภอเทิง kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve awˇ g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o chi hk'e Ceˇ hehˇ ve, Ceˇ hehˇ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ le a naˍ โควิด hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Ceˇ hehˇ hpawˇ chehˇ maˇ ve le, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, a naˍ โควิด hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ceˇ. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ oˇ hpawˇ k'e k'o le hk'a dehꞈ faˍ k'oˆ ve law le, daꞈ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, a naˍ โควิด awˬ lawn caˇ laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve maˇ g'a na k'o, zuhꞈ muiˉ kaꞈ k'awꞈ k'a maˇ mehˍ ceˇ. Hkiˉ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ oˇ hai Laˇ hu yaˇ le, page Facebook hai Laˇ hu yaˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw keu a teˇ hpaˍ k'oˆ ve, a lo, gaˆ nyi kaꞈ maˇ mawˬ leh awˬ hk'e nawˬ caˉ daꞈ kaꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a leh, zuhꞈ muiˉ a maˇ k'a k'ai te laˇ ve teˇ nyi haˉ maˇ g'a na leh hk'e k'oˆ hk'e k'oˆ keu a law le. Laˇ hu teˇ hpaˍ le hk'e k'o hk'e, gaˆ nyi hpfuhˆ nyi kaꞈ maˇ mawˬ ceˇ. K'oˆ piˇ-oˆ ve le le ve le, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi leh suhˉ nyi mvuhˇ peuˬ law k'o hk'e, jehˇ a ve le, a ciˉ huiˍ jaˇ sheˍ leh g'a maˇ g'a jehˇ leh, chaw paˇ jehˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ jehˇ mehˍ le. Teˇ paˇ awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ bon lawˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ leh le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui yaꞈ nyi le a naˍ โควิด hpehꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ le k'awꞈ caˉ leh, naˆ tsuhˇ vaˇ si hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ k'awꞈ na sheˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ le yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ le a shaꞈ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ piˇ tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ hkui le Pfizer le awˇ laˬ g'aˇ awˬ pon yuˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. กระทรวงศึกษาธิการ k'oˆ ve chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ กระทรวงสาธารณสุข le yawˇ hui naˆ tsuhˇ vaˇ si caꞈ vuiˬ leh le, กระทรวงศึกษาธิการ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ 12 hk'awꞈ taˍ leh 18 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si Pfizer k'oˆ ve teˇ yaꞈ juˆ piˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o le, ngaˬ hui chaw mawˇ juˆ chehˇ ve hk'e le, Sinovac maˇ k'oˆ le AstraZeneca le Sinopharm teˇ hpaˍ juˆ piˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ ve law k'o, Pfizer k'oˆ ve chi teˇ yaꞈ g'a juˆ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ chi teˇ hkui le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ g'a k'ai leh aˉ hk'aw teˇ chehˇ a leh le online henˇ ve โทรศัพท์ nyi jaˇ le hk'e k'o mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ daꞈ-o law ceˇ le yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le โทรศัพท์ g'a nyi g'a henˇ le hk'e te leh online henˇ kaꞈ le kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ henˇ g'a ceˇ le, maˇ na g'a naˉ le saˍ laꞈ hkuˆ maˍ ve kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si Pfizer chi kaꞈ yuˬ loꞈ la leh, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chi teˇ moˍ htaꞈ juˆ piˇ tuˬ ve awˇ laˬ g'aˇ awˬ pon yuˬ loꞈ la taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yoˬ le saˍ ca hkaˇ bon yoˬ le daꞈ jaˇ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ pawˆ chi ve awˬ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ le 2000 baꞈ ve awˬ lawn le laiˉ g'aˇ kaꞈ law naˍ ve le 2000 baꞈ ve awˬ lawn le. 2000 baꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e yoˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le รัฐบาล le กระทรวงศึกษาธิการ le yaꞈ sheh htaˇ saˍ ca hkaˇ bon k'oˆ ve le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ le kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpu teˇ hpaˍ piˇ k'ai-oˬ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ le hk'e te leh กระทรวงศึกษาธิการ teˇ pawˆ teˇ caˉ k'awꞈ te leh liꞈ henˇ cawˇ yehˬ g'a k'awꞈ pehˬ piˇ k'ai ve yaˇ ehˉ liꞈ henˇ chehˇ a ve awˬ meh cawˬ ve awˬ te hk'aˇ suh naˉ le. Hk'e k'o chi ve meh le yaˇ ehˉ hk'aˬ teˇ moˍ taˍ g'a ve naˉ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ piˇ a heˆ. Yaˇ yehˉ le อนุบาลหนึ่ง te leh awˬ hk'e ม.6 teˇ moˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o ปวช ปวส le, chi ve teˇ hpaˍ yoˬ le. Teˇ g'aˇ ve hk'aˬ 2000 baꞈ naˉ, teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ hk'a shuˍ le. 2000 baꞈ hk'a shuˍ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui nawˬ hui ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ hpu oˇ keu piˇ ve law le. Hk'e k'o oˇ ve oˇ keu piˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui ca k'awꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'a peu-eˬ 2000 baꞈ g'a g'a ve ceˇ mehˍ le. hpu to g'a piˇ laˇ ve ceˇ awˬ lawn k'o le chi นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา yawˇ k'oˆ ve le. Hpu chi teˇ diˬ chi awˬ le, yaˇ ehˉ aˉ hk'aw chehˇ a leh online hiˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ hehnˇ jaˇ le, awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ a ve hehnˇ jaˇ hk'e k'o, aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpu le yaˇ ehˉ liꞈ hiˇ ve le internet hpu teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o hpu nyiˉ baˬ ve chi lehˬ le, liꞈ hiˇ cawˇ yehˬ le teˇ baiˬ kaꞈ shawˍ yuˬ aˉ maˇ hpehꞈ ceˇ. Tawˇ pa te leh liꞈ hiˇ hpu maˇ g'a keu sheˍ ve, oˇ ve aꞈ shawˍ yuˬ aˉ noꞈ yuˬ aˉ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hpu nyiˇ hinˉ baˬ ve chi lehˬ le, yaˇ ehˉ ve awˬ pa awˬ e ve liꞈ hiˇ yaˇ le awˬ pa awˬ e ve laꞈ sheh hk'aw lo hpu to nyiˇ hinˉ baˬ g'a g'a piˇ ve ceˇ mehˍ le, g'a gaˬ e ve ceˇ le. Chi ve lehˬ le chi teˇ hkui นายกรัฐมนตรี yawˇ chi hk'e k'oˆ k'aoˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o liꞈ hiˇ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ le, nyiˇ hinˉ baˬ ve chi hpu chi le noꞈ yuˬ aˉ maˇ hpehꞈ le saˍ caˬ hkaˇ bawˬ le. Hk'e k'o hk'a biˇ ehˍ g'a piˇ ve k'oˆ ve le awˬ pa awˬ e laꞈ sheh hk'aw nyiˇ hinˉ baˬ le. Htaiˇ hkawˇ k'o hk'e ห้าม k'oˆ ve, ห้าม k'oˆ ve chi taˇ te k'oˆ ve mehˍ le. Liꞈ yehˬ leh hk'e nawˬ liꞈ hiˇ yaˇ liꞈ hiˇ hpfuhˇ maˇ g'a keu sheˍ leh awˬ hk'e, nyiˇ hinˉ baˬ noꞈ yuˬ a hk'e k'oˆ law k'o hk'e, nawˬ hui leh ca taiˍ le k'o pa haˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui kaꞈ, nyiˇ hinˉ baˬ g'a awˬ leh, oˇ kaꞈ maˇ g'a keu piˇ sheˍ dawˇ leh awˬ hk'e, shawˍ yuˬ aˉ k'oˆ piˇ law oˇ ve teˇ hkawˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hiˇ yehˬ chi nawˬ hui a maˇ piˍ laˇ leh te leh, nawˬ oˇ ve kaꞈ nyiˇ hinˉ baˬ teˇ pawˆ tiˉ chi shawˍ yuˬ aˉ k'o oˇ hk'e k'oˆ law k'o, nawˬ hui ca taiˍ k'o hk'e liꞈ hiˇ yehˬ a shu a yiˇ k'awꞈ te ve le chi awˬ hk'e a maˇ te le k'oˆ k'o, hpu ve chi teˇ diˬ ehˉ chi awˬ hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo laꞈ tcuh laꞈ haˉ hteˇ te leh loꞈ la leh ga piˇ k'oˆ ve teˇ diˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, sawˉ le, sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 31 nyi htaˇ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve le. Liꞈ hiˇ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ law k'o hpu g'a oˬ hehˉ le, laiˉ kaꞈ law k'o hpu liꞈ hiˇ cawˇ yehˬ awˬ maˇ gaˬ la sheˍ ceˇ le. Hk'e k'o le, sawˉ teˇ nyi teˇ g'a ve maˇ heˆ le, sawˉ 31 nyi taˍ k'oˆ ve chaw le, 31 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ le, ha pa suhˉ suhˍ nyi hk'a gaˬ naˉ le, liꞈ hiˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpu gaˬ la ve awˬ hk'aw lo le, ha pa suhˉ suhˍ nyi hk'a gaˬ naˉ le, hk'e te piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hpu piˇ laˇ ve chi kaꞈ le, liꞈ hiˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ บริหารจัดการ ve aꞈ cawˬ ve ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bawˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ le teˇ nyi teˇ moˍ teˇ nyi teˇ moˍ te leh le, ca yuˬ la tcuh kaꞈ hpehꞈ aw ceˇ. Maˇ heˆ leh teˇ pawˆ tiˉ ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo feu piˇ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด hkiˉ ve htaꞈ pa taw naˉ le, hk'e k'o chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ k'o le, hkiˉ ve le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ la ve aꞈ chi htaꞈ pa taw, liꞈ hiˇ cawˇ yehˬ yawˇ บริหารจัดการ ve aꞈ te k'ai hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le awˬ hk'aˇ gu leh le. Hpu yuˬ hk'aˇ k'oˆ chi le, hpu yuˬ hk'aˇ le. Teˇ pawˆ tiˉ liꞈ yaˇ hk'aˬ nyi g'a cawˬ awˬ pa e teˇ nyi tiˉ laˬ leh ca yuˬ la k'oˆ mehˍ le, a ma te le k'o, a naˍ k'awꞈ geh ve k'awꞈ kawˆ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ ha pa peuˬ laˇ k'o le, daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law a ve hk'e le le, awˬ pa e laꞈ sheh hk'aw lo le teˇ g'aˇ ve nyiˇ hinˉ baꞈ g'a piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw ceh mehˍ le. Liꞈ yaˇ liꞈ maˇ hiˆ hiˆ te leh g'a-o laˇ saˍ caˬ kaˇ bawˬ a. Yaˇ liꞈ maˇ hiˆ k'o hk'e chi ve teˇ deꞈ g'a k'awꞈ meuꞈ jehˇ ve le. A sheh รถเมล์ kaꞈ g'uiˇ a yuˬ k'oˆ chehˇ mawˬ ve. รถเมล์ บขส chi le ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa htaˇ law k'o, chaw taˍ g'awˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le hpaw leh le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ 26 caˆ ceˇ. Yaꞈ k'aw caˆ k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ htaw hpawˇ hiˉ caˆ ceˇ mehˍ le. Hiˉ caˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˍ g'uiˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le loꞈ meh kaꞈ le. Peuˬ laˇ htaˇ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ leh, loꞈ meh kaꞈ g'uiˇ maˇ hpehꞈ naˉ le g'a jehˇ peuˬ a ve le. Loꞈ meh g'aꞈ paˍ kaꞈ a naˍ k'awꞈ geh leh awˬ hk'e, teˇ pawˆ teˇ kaiˬ kaꞈ nawˬ ve kaˇ a shu yawˇ mawˇ yawˇ g'aꞈ toˇ mehˆ k'o k'ai maˇ gaˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o laiˉ kaꞈ laiˉ te ca k'aˉ ve naˉ hk'aw k'awꞈ la gaˇ kaꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ teˇ pawˆ nawˬ hui loꞈ meh k'awꞈ cawˬ ceˇ mehˍ le. Loꞈ meh kaꞈ k'awꞈ cawˬ leh awˬ hk'e maˇ maw maw ve awˬ yanˇ hk'aw lo caꞈ poˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Caꞈ poˍ kaꞈ le, caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw ve ceˇ. Hk'e k'o chi hk'e k'awꞈ hpaw laˇ law k'o hk'e yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui k'awꞈ la law k'o awˬ kaˍ awˬ nu พื้นที่สีแดง chehˇ lo hk'aˬ hk'e te kaꞈ k'awꞈ la law k'o g'a kaꞈ tuˬ ve le. G'a รายงาน tuˬ ve chi teˇ maˬ taˇ leuˉ piˇ sheˍ le. Hk'aw hpiˆ cawˬ ve le maˇ heˆ law k'o le. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ yaꞈ leuˉ a law saˍ caˬ kaˇ bawˬ a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le โควิด hpehꞈ ve le. Chi ve kaꞈ ciˉ k'oˆ piˇ a haˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ จังหวัด chehˇ a ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o le, ceˇ haiˇ awˬ 30 g'aˇ le yaꞈ sheh k'oˆ k'ai-o le. Ceˇ maiˍ 34 g'aˇ le. Mehˬ haw sawˉ hpawˇ ngaˇ g'aˇ le. Laˇ hpu hpawˇ suhˍ g'aˇ. Laˇ pa awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ? 14 g'aˇ, จังหวัดแพร่ 17 g'aˇ, จังหวัดน่าน 27 g'aˇ, จังหวัดพะเยา 6 g'aˇ. Hk'e k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ จังหวัด le le kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai chehˇ sheˍ lawˬ. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw k'oˆ laˇ k'o, cawˬ maˇ cawˬ chi meh sawˉ hk'aw lo g'a nyi k'o, meh hawˬ sawˉ kaꞈ ngaˇ g'aˇ cawˬ le, sawˉ kaꞈ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la law ve le. Hk'e k'o, liꞈ sa taˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon a ciˉ haiˉ awˬ hk'aw lo chi meh le, a naˍ โควิด maˇ mawˬ ve nyi a hpuiˇ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. โควิด maˇ hpehꞈ ve hk'e te leh, a laˬ taˍ liˇ สีฟ้า chuˆ piˇ ve ceˇ, ciˉ haiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. A laˬ taˍ tcuhˉ piˇ ve. อำเภอนี้ไม่มีโควิด k'oˆ leh le, อำเภอสีฟ้า k'oˆ leh le, a laˬ taˍ tcuhˉ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ciˉ haiˉ hpawˇ le, sehˆ a hpuiˇ law le, sehˆ a hpuiˇ law le, nyi a hpuiˇ maˇ heˆ law le. สามอำเภอ ceˇ. Chi โควิด maˇ hpehꞈ ve le, sehˆ a hpuiˇ le, nyi a hpuiˇ maˇ heˆ law, sehˆ a hpuiˇ le. Awˬ lawˉ te kaꞈ อำเภอ หมู่บ้าน หมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด อำเภอ le คือ sehˆ a hpuiˇ, อำเภอเชียงเวียงรุ้ง อำเภอดอยหลวง อำเภอเชียงเวียงรุ้ง maˇ heˆ, เวียงเชียงรุ้ง เวียงเชียงรุ้ง อำเภอดอยหลวง อำเภอป่าแดด le. Chi sehˆ อำเภอ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด maˇ mawˬ ve ceˇ le, จังหวัด ciˉ haiˉ awˬ. Yawˇ หมู่บ้าน yawˇ hui a hpuiˇ awˬ hk'aw lo hk'aˆ oˇ ve a k'oˆ chehˇ ve naˍ. Hk'e k'o chaw neˇ ceuˬ awˬ piˍ k'o cawˬ ve law yawˇ. Chi ne สามอำเภอสีฟ้าปลอดโควิด ไม่พบผู้ป่วยโควิดในพื้นที่ ceˇ. Chi awˬ piˍ kaꞈ ve le le. Chi k'awꞈ hpawˇ ve a k'oˆ chehˇ ve, chi k'awꞈ hpawˇ awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ hpaˍ le, sehˆ อำเภอ cawˬ ve ceˇ le, จังหวัด ciˉ haiˉ hpawˇ le. Daꞈ jaˇ ve le oˇ ve k'o, teˇ a hpuiˇ hpuiˇ mehˍ le, teˇ หมู่บ้าน maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, ciˉ haiˉ hpawˇ kaꞈ chi k'awꞈ k'oꞈ e leh le, teˇ pawˆ a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Kaꞈ jaˇ, kaꞈ jaˇ ve, a bon yuˬ k'o piˇ cawˇ leh, kaꞈ hpaw hpaˇ lo kaꞈ hpaw le kaꞈ jaˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o ngaˬ hui a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi haˍ le, laiˉ nyi maˇ g'a รายงาน laˇ ve htaꞈ pa taw le, a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ kaꞈ le Indonesia hpehꞈ chehˇ sheˍ law le. Awˇ laˬ suhˍ muiˬ g'aˇ hpaˆ le. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ nyi pun teˇ nyi ve, nawˬ k'awꞈ k'oˆ le teˇ nyi pun teˇ nyi ve a, yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ pehˉ daꞈ le naˍ le yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 7427 g'aˇ law mehˍ le. Yawˇ la awˬ lawn Indonesia mvuhˇmiˬ le, yawˇ la chaw suh ve, chaw suh ve 551 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Chaw suh ve maˇ heˆ law le. Peuˬ aˉ leh a shaˆ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ mvuhˇmiˬ le a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ ve le, Philippines mvuhˇmiˬ le, 195000 g'aˇ hpaˆ le. Yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi awˬ hk'e 18528 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ maˇ jaˇ heˆ law le. Hk'e k'o chaw suh ve kaꞈ 101 g'aˇ law mehˍ le, Philippines mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ shehˆ le a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ ve le, Malaysia mvuhˇmiˬ 17000 g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn le, Malaysia mvuhˇmiˬ le. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ 18000 g'aˇ hpaˆ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ pehˉ daꞈ le naˍ. Awˬ suhˉ le, Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 20579 g'aˇ leh yaꞈ nyi shu aꞈ kehˉ maˇ law mehˍ le. Maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ le, a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a shu aꞈ kehˉ yaꞈ nyi chaw a naˍ tehˆ g'a maˇ ve law. Hk'e k'o chaw suh ve kaꞈ 285 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o le, a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ awˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ le. A naˍ โควิด hpehꞈ maˇ ve le. Hk'aˬ ma gaˬ le k'oˆ k'o le, 119,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve le, 11,399 g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi tehˆ g'a ve awˬ hk'e 15,972 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ nyiˇ ngaˇ hkawꞈ, 256 g'aˇ, nyiˇ ngaˇ hkawꞈ ve ca vuiˬ k'oˆ mehˍ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh le, naˍ baꞈ ngaˇ teˇ mvuhˇmiˬ le, Vietnam mvuhˇmiˬ le, Vietnam mvuhˇmiˬ, 43,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e te leh a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ 17,049 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e te leh yaꞈ nyi tehˆ g'a ve 12,796 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve chi awˬ hk'e 344 g'aˇ a ma te chaw suh maˇ jaˇ neˬ le. Chaw suh maˇ jaˇ law le, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ hkawꞈ le, maˇ mvuhˇmiˬ chaw naˍ baꞈ hkawꞈ yaꞈ la awˬ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ le, yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve, yaꞈ nyi ve maˇ heˆ le, hk'a peu eˬ ve naˉ le, 392,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e te leh a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve awˬ 15,183 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ yaꞈ nyi tehˆ g'a ve 3,166 g'aˇ yoˬ. Ceˇ mehˍ le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e Baˍ maˍ mvuhˇmiˬ lo le. Hk'e te leh awˬ hk'e 106 g'aˇ suh ve k'oˆ leh, caˇ laˇ chi hk'e yuˬ g'a taˍ ve law le. Caˇ leh le Cambodia le, Cambodia mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 92208 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh, chaw suh ve kaꞈ hk'a peu-eˬ ve 1881 g'aˇ yoˬ le. Yaꞈ nyi tehˆ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ? 438 g'aˇ le. Suh ve cawˬ laˇ? Suh ve kaꞈ 11 g'aˇ lawˬ le, chaw yaꞈ nyi ve caˇ laˇ le. Caˇ leh hk'e k'o Singapore mvuhˇmiˬ le, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ. Singapore mvuhˇmiˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ a law le. Singapore mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 67304 g'aˇ gaˬ lawˬ le, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw suh ve k'oˆ laˇ k'o 55 g'aˇ le hk'a peu-eˬ ve naˉ. Yaꞈ nyi tehˆ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ law le? 133 g'aˇ le. Chaw suh ve cawˬ laˇ? Chaw suh ve maˇ cawˬ le. Caˇ leh teˇ pawˆ Laˇ huˍ miˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e sheˍ le. Laˇ huˍ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e chaw caˇ laˇ tehˆ g'a taˍ ve, chaw caˇ laˇ tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 14641 g'aˇ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e k'o chaw suh ve chi awˬ hk'e 12 g'aˇ ceh tiˉ sheˍ law mehˍ le, Laˇ huˍ miˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o yaꞈ nyi tehˆ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le? 195 g'aˇ le. Chi teˇ hkui ca taˍ maˇ la chehˇ law le. Le hk'e te leh, chi teˇ hkui chaw suh ve maˇ cawˬ law le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o leh meuˇ teˇ miˬ chi awˬ hk'e Brunei k'oˆ ve le, Brunei. Brunei chi awˬ hk'e 2462 g'aˇ hk'e caˇ laˇ tehˆ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ suhˍ g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi tehˆ g'a ve caˇ laˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ law le? 82 g'aˇ ceh tiˉ le. Hk'e te leh chaw suh ve maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ ve chaw shehˆ mvuhˇmiˬ cawˬ law le, aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Singapore mvuhˇmiˬ, Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ, Brunei mvuhˇmiˬ, chi shehˆ mvuhˇmiˬ chaw suh ve maˇ cawˬ leh, a naˍ โควิด pehˉ ve kaꞈ le caˇ laˇ i jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ โควิด awˬ lawn kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˉ bon aˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve kaꞈ a ciˉ nyi a nyi cawˇ leh le, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ maˇ g'a k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ caˇ laˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la tuˬ yoˬ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh nehˉ awˬ le naˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ le shaˍ caˬ hkaˉ bon aˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve ceh leh ngaˬ miˬguiˬ hawˉ ve taˇ leh ngaˬ le miˬguiˬ hk'oˆ ve le. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui chaw yaˇ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ 217 laˬ 2000 le, 7453 g'aˇ gaˬ law le. 217 laˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ ve le. A naˍ caˇ laˇ le, tehˆ g'a taˍ ve le. Hk'e te leh chaw suh k'ai peuˬ ve 4514955 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Chi hk'e chaw suh ve kaꞈ awˇ laˬ hpaˇ awˬ lawn mehˍ le, awˇ laˬ kuiˬ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ tuˉ k'o le miˬguiˬ hk'oˆ ve naˍ baꞈ htaꞈ k'oˆ k'o le naˍ baꞈ 29 awˬ hk'aw lo taˆ la awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ve chi awˬ hk'e 217 laˬ ve awˬ hk'aw lo le, chaw le, gu na g'a oˬ ve kaꞈ 194 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ ve naˉ le naˍ baꞈ teˇ tuˉ k'o le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ, 39 laˬ, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ ve aˬ heꞈ ve le, 5515 g'aˇ gaˬ law le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ India mvuhˇmiˬ le, 32 laˬ, 737,7569 g'aˇ. Naˍ baꞈ shehˆ Brazil mvuhˇmiˬ, 20 laˬ, 741,815 g'aˇ. Peuˬ aˉ leh le Russia mvuhˇmiˬ le naˍ baꞈ awˇ, 6,828,827 g'aˇ yoˬ le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ ngaˇ France mvuhˇmiˬ yoˬ le. A sheh teˇ hkui ngaˬ hk'aˬ teˇ maˬ g'a kaˇ ve Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, nawˬ California hpawˇ liꞈ hiˉ yehˬ lo liꞈ maˍ ma teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ ma liꞈ maˍ ma teˇ g'aˇ cawˬ law ce k'oˆ ma. Yawˇ chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ le, vaccine maˇ juˆ awˬ lawn ce k'oˆ ve. Hk'e te leh vaccine maˇ juˆ juˆ e te leh awˬ hk'e yawˇ chi awˬ hk'e liꞈ ca maˍ e ve le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ lo k'ai leh liꞈ ca maˍ e ve. Hk'e te leh yawˇ chi awˬ tcuhˍ yehˇ kaꞈ naˬ ve law ce k'oˆ ma. Teˇ nyi nyiˇ nyi hk'e gaˬ ve le, tcuhˍ yehˇ naˬ ve. Hk'e kaꞈ yawˇ dawˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ hpu hpehˇ hpehꞈ ve dawˇ leh awˬ hk'e liꞈ ca maˍ e ve tehꞈ k'oˆ ve ce. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ chi a naˬ hpehꞈ law ce k'oˆ ve. Hk'e te leh yaˇ ehˉ teˇ bawehˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ hkoˇ hpaˆ hk'e caˇ laˇ hk'e te tehˆ g'a ve k'oˆ taˍ law le. A sheh teˇ hkui ngaˬ teˇ hkui hk'aˬ teˇ hkui g'a na leh le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Kaˇ laˇ miˬ lo Aˍmeˍriˆkaˍ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo California chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ a mehˍ le, California teˇ hk'aˇ yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ jaˇ ve. Hk'e k'o hk'e liꞈ henˇ cawˇ yehˬ oˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ yawˇ liꞈ maˍ paˍ naˉ naˆ tsuhˇ vaˆ si kaꞈ maˇ juˇ juˇ te leh a naˍ geh ve hk'e te yawˇ chi awˬ hk'e liꞈ ca maˍ law ceˇ le. K'o k'oˆ k'oˆ neˬ zuhꞈ yaˇ gawˬ leh naˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ le. Liꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ ve chi hk'e ceh teˇ heꞈ le. Hk'e k'o shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le, chi teˇ tawn hk'e shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o hk'e ha lehˬ tuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e peuˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu taˇ taˇ laˇ ve awˬ piˍ te leh awˬ hk'e awˬ shiˉ taˇ laˇ ve chi awˬ hk'e suhˍ hiˉ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ nyi htaˇ le, aˉ nyi htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui hkawꞈ nyi htaˇ leh ngaˇ nyi htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˇ laˇ ve nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ hinˉ baꞈ k'awꞈ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e k'aw hiˉ hpaˆ gaˬ-oˬ mehˍ le. K'aw hiˉ hpaˆ gaˬ-oˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ dawˇ k'o teˇ meunˍ gaˬ laˇ k'o teˇ ngaˬ mawˇ ca vuiˬ taˆ e leh awˬ hk'e k'awꞈ hteˆ teh yaˇ gaˬ hehˉ le. Shuˍ hpfuhˇ feu hpfuhˇ maˇ cawˬ sheˍ kaꞈ k'awꞈ hteˆ teh leh awˬ hk'e awˬ meuˇ meuˇ shuˍ piˇ teˇ caꞈ k'awꞈ te-a. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo meuꞈ jehˇ kaˇ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e a ciˉ lawˬ laˇ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui caˇ laˇ keu laˇ maˇ k'oˆ laˇ ceh taˇ keu laˇ sheˍ a ma te le k'o, ca g'aꞈ g'aw ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Kanˉ kaꞈ pehˬ jaˇ. Chi ve hk'e awˉ lawˉ te lawˬ le ngaˬ hui a shaꞈ caˉ ve le, naˍ baꞈ awˇ teˇ pawˆ le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ naˉ haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ naˍ baꞈ awˇ teˇ pawˆ chi awˬ hk'e caˇ laˇ taˇ keu laˇ sheˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyiˇ g'aˇ k'oˆ a laˇ law k'o hk'e oˇ htaˇ keu laˇ sheˍ le. Chi awˬ hk'e caˇ laˇ suhˍ laˇ kaˇ laˇ ve hpu k'awꞈ taˇ laˇ leh awˬ hk'e k'aw hiˉ hpaˆ k'awꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ laˇ le. Awˬ meh ngaˬ maˇ nawˇ le nawˬ cawˬ laˇ chi kaꞈ nawˬ jaˇ. Le teˇ g'aˇ lehˬ le awˬ viˉ ma le viˆ la va le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve le. Hpaˆ taiˇ lo chehˇ ve le. Yawˇ kaꞈ teˇ hinˉ baꞈ taˇ laˇ ve le. Hk'e te leh yawˇ mawˇ feu laˇ ve le ทุเรียนกวน kaꞈ leh ทุเรียนอบ kaꞈ feu laˇ law le ทุเรียนแสะ kaꞈ shehˆ suhˍ feu laˇ law le. Yaꞈ nyi gaˬ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ bon hkawˇ yaw feu laˇ ve le. Awˬ viˉ ma viˆ la va caꞈ kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve le. Hk'e te leh ngaˬ yawˇ a la yaˇ suhˍ k'awꞈ feu piˇ a dawˇ leh fresh mehˍ le la yaˇ suhˍ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ haꞈ shuˍ laˇ law k'oˆ chi teˇ ceuˬ le. Hk'e te leh aˬ meuˍ teˇ hk'aˇ k'awꞈ ca nyi leh feu piˇ a dawˇ chehˇ ve le. Yawˇ kaꞈ ทุเรียน suhˍ feu caˍ laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o la yaˇ suhˍ cawˬ maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o pa daꞈ ve le, pa caˇ daꞈ ve le. Tcuh tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, chaw hpawˇ hpawˇ chehˇ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ feu laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ a kaꞈ g'a caˇ ve naˉ nawˬ hui caˍ laˇ ve pa taw hk'e k'o hk'e avocado suhˍ feu caˍ laˇ ve maˇ k'oˆ le, ca vaꞈ taꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ, nawˉ hkiˉ oˇ ce dawˇ hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, teˇ kaˬ le le hk'e k'o feu caˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh awˬ hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ceh tiˉ k'oˆ laˇ g'a ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ chi awˬ hk'e k'o hk'e, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui daꞈ ve saˍ taˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ peuˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ shiˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e chaw maˇ laˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ law k'o, haˍ g'awˇ jaˇ ve law k'o hk'e haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ law kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e naˍ baꞈ teˇ teˇ lawˬ le shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ le, nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyiˇ law teˇ lawˬ chi awˬ hk'e teˇ hkui sheˍ le chi oˇ ve yawˇ k'awꞈ feu laˇ ve chi le ngaˬ nawˬ feu laˇ dawˇ ve le teˇ hkui sheˍ awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ taˇ laˇ ve le teˇ g'aˇ le chi yaꞈ sheh htaˇ awˬ viˉ ma viˆ la va caꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hinˉ baꞈ taˇ laˇ ve le. Hk'e te leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o le, นางสาว Mawˇ leˍ meh ve ceˇ, Mawˇ leˍ, Mawˇ leˍ, Mawˇ leˍ le, Mawˇ leˍ meh ve le. นางสาว Mawˇ leˍ meh ve law le teˇ g'aˇ law k'o hk'e ngaˬ awˬ meh maˇ nawˇ e leh, ngaˬ maˇ g'a bvuhꞈ tawˆ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ teˇ nyi kanˉ ta laˇ k'o bvuhꞈ tawˆ leh hk'e Facebook hk'aw kaꞈ k'awꞈ lo laˇ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ hinˉ baꞈ taˇ laˇ ve le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o hk'e nyiˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve le, nyiˇ hinˉ baꞈ. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awˇ hinˉ baꞈ hpaˆ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hkawꞈ nyiˇ hpeuꞈ ngaˬ hui a ma cawˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e hkawꞈ nyiˇ hpeuꞈ chi hk'e ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve teˇ g'aˇ le le, teˇ miˬ le laiˉ miˬ naˉ pawˇ daꞈ leh hk'e chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve k'oˆ ve กิจกรรม teˇ maˬ te chehˇ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e chaw bon yaˇ shiˉ yaˇ pehˇ tuˉ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ fuiˍ mehˍ le, teˇ ceuˬ le le ve chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ law hk'a peu-eˬ ve Laˇ huˍ yaˇ le hk'e k'o hk'e โครงการ oˇ teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o hk'e shehˆ law teˇ law law k'o hk'e ngaˬ hui suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ le, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ 6 naˍ riˍ, 6 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ laˇ. Oˇ hk'e htaˇ law k'o ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ ve cawˬ ve mehˍ le. 6 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ bon lawˬ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e chaw naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve tuꞈ hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ le, hk'e te leh awˬ hk'e meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw awˬ moˍ lonˉ te leh awˬ hk'e bon lawˬ daꞈ ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ hkawehˇ, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le, 6 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o hk'e ngaˬ hui teˇ ca kaꞈ teˇ pawˆ Facebook hpawˇ lo ถ่ายทอดสด te laˇ chehˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ daꞈ peuˬ law k'o hk'e ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve naˉ, a ma te le k'o luˬ ve shiˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, chi htaꞈ pa taw leh, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o hk'e chi teˇ hkui liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, liꞈ hkawˇ k'a ve cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ kuˬ laˇ leh awˬ hk'e naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ hk'e liꞈ hkawˇ teˇ g'uiˬ k'a maˍ ci ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'a tcuhˇ pehˍ awˬ ve k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ le. Bon lawˬ peuˬ aˉ k'o le ngaˬ hui Zoom awˬ hk'aw lo naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ Zoom hk'aw loꞈ la gaˇ ve law k'o le ngaˬ geh awˬ Messenger htaˆ laˬ le, ngaˬ le หมายเลข Zoom teˇ hpaˍ feu laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Zoom maˇ teꞈ tanˇ puiˉ law k'o kaꞈ Facebook hpawˇ kaꞈ le ไลฟ์สด te tawˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ geh loꞈ la leh le, awˬ lawn teˇ taw law k'o bon lawˬ daꞈ ve naˉ le, nyiˇ taw teˇ taw law k'o le ngaˬ hui hk'a tcuhˇ pehˍ awˬ ve k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ leh liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhˬ ve chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ le, a miˉ htaˇ ve law k'o hk'e liꞈ hkawˇ k'a paˍ laiˉ g'aˇ yoˬ le awˬ meh bvuhˬ ve kaꞈ. Saˍ laꞈ siˍ laˇ paˇ kaꞈ, saˍ laꞈ siˍ laˇ paˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'a maˍ laˇ ve le. Lehˉ htuˉ k'a kaꞈ meuˆ, naꞈ uˉ kaꞈ lehˉ htuˉ k'a meuˆ ve yawˇ shu hk'e le maˇ heˆ mehˍ le, naˍ hk'aw kaꞈ meuˆ puiˉ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nyi mawꞈ k'aw ceh tiˉ meuˆ puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ naˍ hk'aw, yawˇ kaꞈ le naˍ hk'aw kaꞈ meuˆ puiˉ ve le. Cheuˬ jaˇ le a miˉ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te k'ai peuˬ le laiˉ g'aˇ kaꞈ Facebook hpawˇ ngaˬ ไลฟ์สด te tawˆ a ve kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ chaw le mvuhˇ hpeuꞈ law k'o g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ, awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a tcuhˇ pehˍ ha lehˬ ha k'a te ve le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve naˉ, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ chaw le ngaˬ hui maˇ oˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le taˇ law k'o le loꞈ la leh teˇ geh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo te k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ laˇ leh awˬ hk'e awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui, ngaˬ jehˇ awˬ โทรศัพท์ te loꞈ la hk'e jaˇ k'oˆ ma hk'e te leh chi hk'e htaˇ k'o maˇ k'awꞈ te loꞈ la le. Chi teˇ hkui te loꞈ la hpehꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ law k'o, ngaˬ ve โทรศัพท์ te loꞈ la maˇ g'a, maˇ te naˍ maˇ shu te loꞈ la maˇ g'a le. Nawˬ ngaˬ k'oˆ laˇ ve le chi โทรศัพท์ เบอร์ chi maˇ te naˍ maˇ shu shu te loꞈ la maˇ g'a. Tuˉ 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 teˇ k'ai laˇ ve ce le, shu mawˇ ca suhˍ la kaꞈ ngaˬ g'a k'awꞈ te k'oꞈ e ve le, maˇ te naˍ maˇ shu le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ g'aˇ te gaˇ paˍ cawˬ law k'o te nyi maˇ heˆ law k'o Messenger chi saˍ ma na hkaˇ bon ve awˬ hk'aw lo te loꞈ la le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ te loꞈ la law k'o hk'e comment le liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hk'e g'aw daꞈ ce le. Oˇ ve kaꞈ te k'ai chi kaꞈ lawˬ haꞈ le, chi kaꞈ g'aw k'ai cawˇ leh le nyi aꞈ teˇ geh te k'ai le. Oˇ hk'e le hk'e k'o Facebook page Hai Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve htaꞈ awˬ lawn g'a le. Hk'e k'o nawˬ hui leh naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ ve maˇ heˆ kaꞈ awˬ lawn maˇ na cehˬ leh na daꞈ gaˇ ve teˇ yaꞈ yaꞈ cawˬ ve law k'o le, ngaˬ ve Facebook Messenger hpawˇ te loꞈ la le. Saˍ caˬ hkaˇ bon ve aꞈ maˇ heˆ mehˍ le ngaˬ ve teˇ maˬ le. Hk'e te leh ngaˬ ve โทรศัพท์ law k'o aˬ ma te naˍ maˇ shu le shu te laˬ maˇ g'a tiˉ k'oˆ laˇ ve le chi teˇ hkui le. Tuˉ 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 teˇ k'ai ciˇ saiˍ mehˇ vaˇ teˇ te laˇ ceˇ aˬ ma te naˍ maˇ shu le ngaˬ kaꞈ saˍ heˆ ca maˇ g'a heˆ le. Ngaˬ k'awꞈ te tawˆ e k'o k'awꞈ g'a ve k'o aˬ ma te naˍ maˇ shu le. A pa caˬ lonˉ le, Minnesota, Minnesota, San Francisco hpawˇ chehˇ ve le. A pa caˬ lonˉ leh a mehˍ na htiˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ ti yoˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Na suhˉ mehˍ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh, saˍ laꞈ maˇ nawˬ Naˍ hkaˇ bon nawˬ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, daꞈ jaˇ hk'aw la kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. คนที่ไม่มีบัตรมีสิทธิ์ฉีดวัคซีนไหม chi ve awˬ lawn g'a law na heˆ le. เงินเยียวยานักเรียนโรงเรียน ตชด จะได้ไหม ceˇ g'a ve yoˬ le. กระทรวงศึกษาธิการ awˬ hk'aw lo สังกัด ve law k'o le. เกาหลีใต้ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ วัคซีน law juˇ a ve ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ka liˇ hpawnˬ le kanˉ ca ga caˇ ve teˇ moˍ kaꞈ le naˆ tsuhˇ วัคซีน juˇ la k'oˆ leh law a ve ceˇ le. Daꞈ ve yoˬ le. Shu mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ chaw le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh naˆ tsuhˇ วัคซีน kaꞈ hk'a dehꞈ juˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le daꞈ ve yoˬ le. Nawˬ huiˉ ma awˬ hkawˇ ceh, awˬ hkawˇ ceh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ law na chehˇ. Nawˬ huiˉ ma aˉ hk'aw ceh chehˇ a leh liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hto laˇ ve hehˉ neˬ ceˇ yoˬ le. Chi ngaˬ yehˬ awˬ mehˍ le, chi ngaˬ kanˉ te kuiˬ ve maˇ heˆ le, chi ngaˬ yehˬ le. Hk'e te leh รายการ chi kaꞈ le ngaˬ huiˉ ma ve รายการ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ ve aꞈ maˇ caˇ daꞈ le, chi ngaˬ huiˉ ma ve รายการ le. Hk'e ngaˬ nyi g'aˇ ve ส่วนตัว ส่วนตัว te Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon te chehˇ ve le. Chi ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma pa hpfuhˇ caˇ leh te ve maˇ heˆ le. Ngaˬ huiˉ ma nyi ma pfuhˇ leh Laˇ hu yaˇ awˬ pon le te gaˇ ve htaꞈ pa taw aˉ hk'aw awˬ yanˇ yuˬ taˍ leh aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ internet hpfuhˇ kaꞈ le ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ a leh te a ve mehˍ le chi ve le. Hk'e k'o kanˉ te kuiˬ ve aꞈ maˇ caˇ daꞈ le ngaˬ huiˉ ma ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Taˇ na yaꞈ laˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, nawˬ huiˉ ma nyiˇ g'aˇ liꞈ sa taˇ k'oˆ maˍ laˇ ve kaꞈ le. Awˬ viˉ paˍ Suˍ Chaˇ paw bon k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ paˍ-oˬ, aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, nawˬ oˉ k'oˍ mvuh nyuˇ aꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˉ k'oˍ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ leh, oˉ k'oˍ nyuˇ aꞈ ve kaꞈ daꞈ jaˇ, awˬ kiˇ shawˍ jaˇ ceˇ. Mehˍ suhˉ awˬ โควิด cawˬ laˇ ceˇ, maˇ cawˬ le. Mehˍ suhˉ le, ชัยปราการ hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ mawˬ le. Maˇ k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ceˇ le, a naˍ โควิด 34 g'aˇ yoˬ le. Shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh, teˇ haˉ le le shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ ca htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ yehˇ piˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'a piˇ la puiˉ jaˇ le. Na chehˇ ve ceˇ, ขอรบกวนแจ้งประกาศให้พี่น้องทุกคนนะคะ ตอนนี้คนหายไปได้ 4 วันแล้ว ยังหาไม่เจอเลย ถ้าคนไหนเจอช่วยแจ้งให้หน่อย ceˇ. Caˍ poˆ, caˍ kuˉ nehˉ meh ve ceˇ, kawˆ paˍ bon awˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Caˍ kuˉ, caˍ poˆ k'oˆ law le, caˍ poˆ, caˍ poˆ, caˍ kuˉ nehˉ kawˆ paˍ bon awˬ chehˇ ve naˍ paw maˇ daꞈ ve ceˇ. Mawꞈ htawˍ g'aꞈ tawˆ e leh mehˉ a ve teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ ca maˇ mawˬ heꞈ ceˇ. A shu teˇ g'aˇ leh le, caˍ poˆ, caˍ kuˉ nehˉ kawˆ paˍ bon chaw le naˍ paw maˇ kaˇ daꞈ ve ceˇ le yawˇ le. Chi teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ ve law k'o, ceˇ caoˬ saˍ laꞈ ve เบอร์โทรศัพท์ hehˉ le chi le, 0613488441, ศูนย์ hkawꞈ teˇ, shehˆ awˇ, hiˉ hiˉ awˇ awˇ teˇ chi ve htaꞈ a ciˉ te k'awꞈ la leh hto laˇ sheˍ ceˇ le. Chaw hawˉ paˍ moˍ a laˇ le, chaw hawˉ paˍ moˍ a laˇ le nyi le chaw hawˉ le. โทรศัพท์ chi ve a ciˉ te k'awꞈ la piˇ a ceˇ mehˍ le mawˬ law k'o, caˍ poˆ mehˍ le, caˍ poˆ, caˍ poˆ k'oˆ ve yawˇ mehˍ tehꞈ, caˍ poˆ, caˍ kuˉ nehˉ k'oˆ ve le, caˍ kuˉ nehˉ hk'e k'o hk'e, kawˆ paˍ bon chaw ceˇ mehˍ. Naˍ paw maˇ daꞈ ve ceˇ, naˍ paw hk'a leh maˇ daꞈ ve, mawꞈ htawˍ g'aꞈ tawˆ e ve hk'e te leh awˇ nyi gaˬ ceˇ maˇ mawˬ ve. Hk'e k'o hk'e yawˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ g'a kaˇ law k'o, โทรศัพท์ naˍ baꞈ 061 748 8441 chi ve htaꞈ ceˇ te k'awꞈ la ceˇ mehˍ le. Ceˇ le, le chi kaꞈ le a sawˉ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ piˇ-oˬ ve le. ห้วยราชบุตร chaw kaꞈ na ve ceˇ le teˇ haˉ le le le. Mehˍ ehˉ hpawˇ maˇ cawˬ laˇ ceˇ โควิด. Mehˍ ehˉ hpawˇ maˇ k'oˆ a mawˬ le. Maˇ k'awꞈ k'oˆ a mawˬ le. Yaꞈ puiˉ mehˍ a ciˉ nehˬ la ve hk'e yoˬ ceˇ saˍ laꞈ-oˬ nawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ, oˉ k'oˍ pui maˇ taw. Caˬ hkaˇ bon oˉ k'oˍ nyuˇ a ve daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Oˇ kawˆ jaˇ neˬ ceˇ le a naˍ โควิด awˬ lawn k'oˆ a laˇ k'o le, สติ taˍ leh faˍ chehˇ le. Awˬ shiˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ guˇ e hk'e ve mehˍ le. โควิด k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ sheh chi shaˉ piˍ suhˉ ve chi a, saˍ law ceˇ k'oˆ ve, aˉ hk'awꞈ, aˉ hk'awꞈ le. Awˬ hk'e k'o YouTube hpawˇ k'awꞈ g'aw piˇ le. Naˬ leh suh ve dawˇ leh maˇ heˆ law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh suh ve k'awꞈ tehˆ nyi leh โควิด geh law ceˇ k'oˆ ve. Le, YouTube hpawˇ ve, awˬ chi hpawˇ ve ponˬ laˇ nawˬ, vaˇ jaˇ nawˬ ve a ma te. hk'e ceh tiˉ mawˬ ve awˬ faˍ mehˆ a e hpawˇ yaꞈ nyi COVID cawˬ laˇ ceˇ maˇ cawˬ le, chi teˇ hkui k'awꞈ te loꞈ la ve le chi le. Awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ teˇ ca puiˉ taˍ ve, puiˍ taˉ ve awˬ pon hk'a biˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ puiˍ taˉ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ha loꞈ e loˬ nawˬ ve a. Ok le. Htaiˍ Laoˬ Liꞈ Kinˍdaˍ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ mvuh teh daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, k'oˍ mvuh teh daꞈ jaˇ. Caꞈ uiˍ caꞈ uiˍ kaꞈ tuˉ ha feu la loˬ le, a shawˉ htaˇ g'awˇ maˇ k'awꞈ g'awˬ mehˍ le. รัดดา เลิศกาญจนา k'oˆ leh มีคนรอฟังอยู่ทางเฟซ a sheh teˇ hkui Facebook awˬ htehꞈ kaꞈ te leh tawˆ e law le maˇ, OK maˇ g'a te a leh. เฉลิม จะฟะ le สวัสดีครับ ceˇ mehˍ le, caꞈ uiˍ caꞈ uiˍ k'oˆ leh awˬ hk'e law na e เฟซ นะครับ ceˇ le. K'o hk'e kaꞈ tuˉ ha feu taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le uiˍ jaˇ mehˍ le, พรหมสิทธิ์ maˇ k'oˆ caꞈ uiˍ caꞈ chi teˇ g'uiˬ le. Teˇ g'aˇ le le tu awˬ neˆ teˇ g'uiˬ naˉ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ e kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mawˇ tawˉ leh na, mawˇ tawˉ leh nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ haˉ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. YouTube hpawˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le, ngaˬ e tehˬ tehˬ ve chi awˬ hk'e. Hk'e k'o ngaˬ pa ngaˬ e caˉ kaꞈ kaˇ laˇ miˬ chehˇ ve le. A pa caˬ lonˉ leh a mehꞈ na htiˇ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ปาริตา มาเยอะ k'oˆ leh สวัสดีค่ะ แม่บอกขอบคุณมากๆ ที่มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ฟังทุกคืนเลยค่ะ แม่ติดตามทุกคืนเลยนะคะ ceˇ le. Chi ปาริตา k'oˆ leh yawˇ e k'oˆ leh daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, teˇ haˉ le le g'aꞈ nyi leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve law le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e dawˇ neˆ kaꞈ kaꞈ tuˉ a feu taˇ laˇ ve le. Kim Ki Awˇ Hkawꞈ Awˇ kaꞈ le สวัสดีครับ ceˇ mehˍ le. K'ai Yuˇ haˍ kaꞈ le, Vigo le, Mini teˇ kaꞈ laꞈ sheh awˬ ha feu laˇ taˆ feu laˇ law le. Teˇ hkui meh sehˉ awˬ yaꞈ nyi COVID hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le ceˇ. 14 g'aˇ. 11 g'aˇ ne. 14 g'aˇ ne. 14 g'aˇ ve awˬ oˇ ve ne, meh caˇ awˬ le ne, maˇ nawˇ ve mehˍ le nyi le. Nawˬ hui teˇ maˇ heˆ le. Meh sehˉ 11 g'aˇ law. 11 g'aˇ le meh sehˉ awˬ le. Hk'e k'o hk'e, yaˇ loˍ tehˆ yi k'oˆ leh ได้ยินเสียงมีกำลังใจมากเลย ceˇ le. Awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh hk'e k'oˆ naˉ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ le. Teˇ pawˆ yawˇ k'oˆ leh hk'e, ชอบรายการนี้มากเลย รายการ chi ve a dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le dawˇ cawˇ laˇ ve. คืนนี้ห้วยขี้เหล็กใหม่อากาศเย็นมากเลยครับ Hk'e le maiˬ hpawˇ gawˬ daꞈ jaˇ ceˇ. A yaꞈ oˇ moˍ bai kaꞈ laꞈ sheh awˬ ha feu taˇ laˇ law le. A mi nehˆ k'oˆ leh, พ่อกับแม่ชอบมากเลยค่ะ เช้ามาต้องเปิดให้ดูทุกวันเลย ขอบคุณนะคะ Oˬ le, yawˇ pa e dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ. Mvuhˇ shawˉ tuˬ la k'o teˇ shawˉ le le g'a hpawˇ maˍ piˇ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Production Medi kaꞈ le laꞈ sheh hta leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le. Hk'e chi awˬ Kaoˍliˇ ve liꞈ mehˆ kaꞈ keu a law mehˍ le. Hello, hello ceˇ mehˍ le. ฉันเป็นคนเกาหลีที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย 안녕하세요. 안녕하세요. Kaoˍliˇ hkawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw puiˉ leh le mehˆ k'awꞈ teˇ hkawˇ hkawˇ yaw laˇ. ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามฟังนะครับ พี่น้องเกาหลีนะ ขอให้มีความสุขและก็ความปลอดภัยนะ Music Lahu kaꞈ cawˬ law mehˍ le. Laˇ Music Lahu kaꞈ kaꞈ tuˉ a feu laˇ law. Hk'e k'o Chai วิวัฒน์พงศ์ kaꞈ laꞈ sheh hta laˇ law. Daˍyeˍlaˆ, Daˍyeˍlaˆ Caꞈ Sehˉ kaꞈ loꞈ la law mehˍ le. A sheh teˇ hkui maˇ mawˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ piˇ-oˆ saˍ laꞈ-oˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ teˇ feu laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, mehˍ tehˉ awˬ a naˍ maˇ cawˬ leh laˇ ceˇ maˇ k'oˆ mawˬ le. Mehˍ tehˉ te tawˍ le yaꞈ nyi le. Mehˍ tehˉ maˇ k'oˆ mawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ ve chi สันผีเสื้อ le. Hk'e k'o htaˇ saˍ laˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi บวกครก วัดบวกครกหลวง le. บวกครก chi awˬ hk'e maˇ vuiˇ le ngaˬ hui awˬ paˇ hk'e k'o, maˇ vuiˇ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e saˉ kaꞈ hpehꞈ hpawˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ neˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e k'oˆ laˇ jaw ve kaˇ jaw leh kaˇ jaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ baˬ tawˆ e ve teˇ yanˇ le le ngaˬ hui mawꞈ k'aw hpa hk'a leh behˇ le. Laꞈ sheh chiˇ tuˬ ve mehˆ leh laꞈ k'aw, แอลกอฮอล์ le, แอลกอฮอล์ kaꞈ hk'a leh pfuhˇ tawˆ leh bawˆ chehˇ a mehˍ le. Yaꞈ shawˉ htaˇ iˉ suhˍ ca yuˬ k'awꞈ la ve ngaˬ kaꞈ oˇ mvuhˇ cha chi k'awꞈ piˇ mehˍ le. Ngaˬ yaw k'oˆ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi shu mawˇ ca shuˍ la ve laˬ vuiˇ a ve mehˍ. Hk'e k'oˆ laˇ leh ngaˬ kaꞈ oˇ mvuhˇ cha chi k'awꞈ piˇ hk'e te leh แอลกอฮอล์ yuˬ leh bawˆ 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 bawˆ. Kawˇ lawˇ paˍ kaꞈ yawˇ kaꞈ chi leh oˇ peꞈ a la leh ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chi leh oˇ mvuhˇ cha chi k'awꞈ ve le. A ma te leh k'oˆ k'o hk'e Chi hk'e mawˇ suhˍ toˇ paˍ chi kaꞈ yawˇ laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ k'ai ve pa taw le, hk'e k'o g'a faˍ ve le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le. Teˇ g'aˇ na loˍ la law, shinˉ nyi k'o bon lawˬ maˇ hpehꞈ sheˍ laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Chi ve lehˬ le nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le, ผู้ว่าราชการ le คำสั่ง piˇ laˇ ve g'a nyi ve mehˍ le, teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'e k'o, nawˬ hui จังหวัด awˬ hk'aw lo le shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a naˬ โควิด faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve hpawˇ g'a nyi sheˍ ve le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e yaꞈ nyi sa taˇ teˇ maˬ tawˆ la ve le. Yaꞈ nyi sa taˇ teˇ maˬ tawˆ la ve chi hk'e พื้นที่ควบคุม พื้นที่สีแดง k'oˆ leh, 29 จังหวัด oˇ hk'e k'oˆ a law le. Hk'e k'o hk'e chi ve awˬ hk'e chi ve teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e พื้นที่ควบคุม le, สีแดง ธรรมดา law k'o awˬ hk'e, oˇ ve awˬ hk'e 50 g'aˇ hk'e กิจกรรม te hpehꞈ awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve le. 50 g'aˇ awˬ leuˉ maˇ cawˬ law k'o, hk'e te leh awˬ yaꞈ hk'aˇ chi ve maˇ paˍ kaꞈ yehˇ sheˍ mehˍ. Ha pa suhˉ teˇ nyi aꞈ awˬ lawn nyi sheˍ k'oˆ chehˇ ve le. Yawˇ hk'aˬ tawˆ la chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ law nyi a sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ maˇ k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hk'aˬ tiˉ tawˆ la ve yaꞈ hk'aˇ shawˉ hpeuꞈ maˇ k'o hpaꞈ nyi le. Teˇ pawˆ sa taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. 50 g'aˇ awˬ leuˉ maˇ k'ai law k'o k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ g'a law nyi sheˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ k'oˆ ve aꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ mehˍ le. Sa taˇ chi awˬ hk'e yaꞈ nyi hk'e k'oˆ kaꞈ shawˉ k'awꞈ pa puiˉ hpehꞈ pa taw, hk'e k'o hk'e law na k'ai sheˍ le. Ceˇ mehˍ chi nyi peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a suhˉ teˇ suhˉ k'o 16 g'aˇ yaꞈ la ve nyiˇ nyi cawˆ cawˆ te leh 30 hpaˆ k'awꞈ te laˇ ve a. Maˇ heˆ law k'o ha pa suhˉ teˇ nyi k'o liꞈ cawˇ yehˬ htaꞈ hpaw tuˬ k'oˆ a ve yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ hkui k'awꞈ jehˇ sheˍ ceˇ mehˍ le. Teˇ hkui k'awꞈ law nyi sheˍ k'oˆ ve, สถานการณ์ k'awꞈ nyi sheˍ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o leh meuˇ yoˬ le, chi teˇ lawn lehˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, shu hpu ca chiˇ la kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh a ve cawˬ ve law mehˍ le. Nyi haˉ le, nyi haˉ shu aꞈ hpu chiˇ piˇ a leh le, nyi haˉ jiˬ ca ca hk'awꞈ e k'o, teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ e ceh tiˉ ca hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Teˇ hkui teˇ hkui ca hk'awꞈ e maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Nawˬ shu hpu chiˇ piˇ a leh nawˬ cheuˬ meuˬ taˇ te k'oˆ lo mehˍ le, a ma te le. Htaiˇ miˬ ve awˬ liˇ chi awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ k'o maˇ dawˇ cawˇ ngaˬ kaꞈ. Tawˇ paˉ k'o ngaˬ hpu cawˬ maˇ leh naˉ, yawˇ aꞈ chiˇ piˇ ve, yawˇ aꞈ chiˇ piˇ leh awˬ hk'e, yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, aˬ moˍ shawˉ teˇ suhˉ ha pa suhˉ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh hk'awꞈ laˇ k'oˆ naˉ. Hk'e te leh ngaˇ nyi gaˬ leh ngaˬ ca na nyi law maˇ laˬ puiˉ leh le. Teˇ hkui teˇ hkui ca hk'awꞈ la ve, ca hk'awꞈ e ve naˉ, ngaˇ nyi htaˇ hkawꞈ nyi htaˇ ca ca hk'awꞈ e maˇ g'a. Hk'e k'o, aˬ moˍ teˇ hkui mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ ca ca e, sha g'uˇ teˇ pawˆ ca e, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ ca e, oˇ hk'e htaˇ te k'oˆ leh maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve le, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo nawˬ jiˬ ca ca hk'awꞈ e ve le, teˇ nyi ve teˇ pawˆ ceh tiˉ ca hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ pawˆ awˬ leuˉ nawˬ jiˬ ca hk'awꞈ shehˍ ve law k'o le, nawˬ jiˬ nawˬ shu aꞈ hpu chiˇ piˇ a ve le, awˬ shehˍ hpaˇ jiˬ ca ca hk'awꞈ e ve chi hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh hpu chiˇ a ve chaw chi le, yawˇ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด awˬ hk'aw lo ca taiˍ hpehꞈ ve ceˇ. A lo, chi teˇ yanˇ maˇ daꞈ le. Hk'e k'o, shu aꞈ hpu chiˇ piˇ a dawˇ k'o le hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Shu nyi aˉ geh hpu ca chiˇ la htaˇ chaw le, neˇ hui chaw le, awˬ bon cawˬ paˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'o naˉ le, shu ngaˬ hui geh ca chiˇ la htaˇ, aˬ moˍ teˇ hkui jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'o naˉ le, shu ngaˬ hui geh hpu ca chiˇ la htaˇ k'o le, yaꞈ hk'aˇ nyi haˉ hpu k'awꞈ chiˇ piˇ a k'o le, nyi haˉ chi awˬ jiˬ k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, g'a ca k'awꞈ lawˬ hk'awꞈ e ve, nyi haˉ maw piˇ a ve g'a teˇ pawˆ. Chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ hk'aw lo k'o hk'e, hpu chiˇ piˇ a k'o, hpu ca taˍ chiˇ la htaˇ k'o hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e awˬ bon cawˬ paˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpu k'awꞈ hk'awꞈ e htaˇ k'o, ngaˬ hui lawˬ lehꞈ paˍ k'awꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'e, chi nyi tcuhˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te le, hpu chiˇ hpu ngaˬ daꞈ ve kaꞈ, kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ e te piˇ daꞈ le maˇ heˆ law k'o, a ciˉ maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e, nyi ma luˬ ve, beuꞈ a laˇ k'o chaw yaˇ chi awˬ hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a pa taw le, naꞈ tawˇ mvuhˇ taweh ca te la puiˉ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, ca chiˇ ca ngaˬ la law k'o awˬ hk'e kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ e le yawˇ aꞈ nyi leh piˇ. Aꞈ nyi leh awˬ hk'e chi ma awˬ hkiˇ daꞈ leh chi hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ leh k'oˆ leh awˬ chi ma ma piˇ a, k'awꞈ shehˍ laˇ maˇ g'a law k'o nawˬ kaꞈ le, teˇ hkui teˇ hkui jiˬ ca k'awꞈ ca hk'awꞈ e kaꞈ le, k'awꞈ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve law mehˍ le, nyi haˉ maw piˇ a ve kaꞈ le, yawˇ geh awˬ ca lawˬ e ve maˇ heˆ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, maˇ te sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, maˇ caˇ heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ nyuˬ nyi ceˇ. Nyuˬ a leh awˬ pi maˇ daꞈ law k'o maˇ caˇ naˉ le nyi aˉ kaꞈ le. Awˬ pi maˇ daꞈ awˬ lawn le. Tcuh nu beuˆ nu te a laˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui kaꞈ taˇ caˇ. Tcuh nu ve kaꞈ k'awꞈ caˇ law k'o, suhˍ ve kaꞈ k'awꞈ caˇ law hk'e k'ai le leh meuˇ gaˬ k'o, g'a naˍ ve le. Aˉ k'aꞈ yehˬ awˬ k'ai maˇ taˍ taˍ k'ai ve yoˬ le. G'a naˍ la ve le. Hk'e k'o, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ chi kaꞈ, tawˇ naˉ hkawˇ te leh le, maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ le. Maˇ caˇ heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ nyuˬ nyi ceˇ mehˍ le. Nyuˬ a leh awˬ pi maˇ daꞈ law k'o taˇ caˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyuˬ leh awˬ pi maˇ daꞈ kaꞈ nawˬ leh hkanˍ caˇ ve law k'o, nawˬ nyi ma luˬ ve nawˬ awˬ to naˍ ve htaꞈ le g'a hkanˍ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le chehˇ ve, nyi ma hk'a dehꞈ k'awꞈ daꞈ piˇ ceˇ. Mehˉ saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ piˇ laˇ ve le ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'oˆ ve hk'e k'oˆ naˉ, yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, hk'e k'oˆ ve naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi k'aw daꞈ ve, yehˬ tcuhˉ k'aw daꞈ mvuhˇmiˬ, miˬ tcuhˉ k'aw daꞈ ve aꞈ kehˉ le, chaw yaˇ ve nyi ma k'aw daꞈ piˇ ceˇ. Nyi ma maˇ k'aw daꞈ g'a k'o le, yehˬ tcuhˉ hk'aˬ ma k'aw daꞈ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Caꞈ k'aw na k'aw mehˍ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Oˇ ve ngaˬ k'awꞈ htehˉ ve le, k'awꞈ htehˉ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ga daꞈ kuiˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, ga daꞈ k'ai k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Yehˬ tcuhˉ k'aw daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, mvuhˇmiˬ laꞈ pehˉ taˇ pehˉ daꞈ k'oˆ ve law le. Mvuhˇmiˬ mehˍ tcuhˉ k'aw daꞈ ve maˇ heˆ, ceh tiˉ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e nyi ma k'aw daꞈ piˇ ceˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ miˬ chehˇ kaꞈ nyi ma k'aw daꞈ laˇ k'o, chaw yaˇ chi ga daꞈ puiˉ a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ, yawˇ k'oˆ ve. Chi awˬ hk'e saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ yawˇ aˬ miˉ aˉ htaˇ naꞈ uˉ te maˍ laˇ ve le. Aˬ miˉ aˉ chi awˬ hk'e saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ loꞈ la leh hk'e naꞈ uˉ te maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ na shaˍ jaˇ le. Liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a maˍ laˇ ve hk'e k'o hk'e, shawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui shiˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Hkawꞈ naˍ liꞈ hkawehˇ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ daꞈ le, bon lawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o ha lehˬ a hk'aˇ te ve hk'e le k'ai ve naˉ, naꞈ uˉ te daꞈ tawˇ yaw daꞈ te leh awˬ hk'e awˬ tcuhˉ ceˇ liꞈ hkawˇ k'a maˍ daꞈ tuˬ ve shawˉ teˇ shiˉ law k'o, bon lawˬ htaˇ law k'o le, saˍ laꞈ Kawˇneˍliˆ teˇ ca liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ ce le. Hk'e te leh bon maˍ ve law k'o, saˍ laꞈ lonˉ Doctor Caˬ haˉ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve le. K'o hk'e, chi ve hk'e shawˉ teˇ shiˉ te k'ai tuˬ ve le, tuˬ ve caꞈ puiˉ kaꞈ k'oˆ laˇ ve naˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu hehˇ a piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te loꞈ la le, chi teˇ hkui le shu kaꞈ na cehˬ jaˇ ve nehˬ maˇ k'oˆ ve le, na nyi tuˬ awˬ lawn maˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le, Facebook page Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ te leh YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand hpawˇ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ shehˍ teˇ nyi ma le le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ. Chehˇ sha. Nyi nyi. Awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ le. Chehˇ sha, cawˬ sha, piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ na g'uˇ la mehˍ le. Nawˬ cawˬ Facebook teˇ maˬ maˇ nyiˇ kuiˬ a ve k'o a shehˍ.